Coucou les filles, très heureuse de vous retrouver sur ma chaîne. Donc اليوم كنت خارجة وقلت غادي ناخذ هاد شويه الوقت باش نفيلمي لكم اون فيديو. كنت عيانة داكشي علاش ما قدرتش نفيلمي ديرنييرمون. دونك اليوم لا فيديو غادي تكون على لي زاشا اللي كنت درت في لو موا دو نوفمبر و سبيسيالمون في لو بلاك فرايداي. كنت دوزت 3 كوموند des sites, deux sites américains et un site espagnol. Donc sans plus tarder. La première commande les دوزت le site ديال Melt Cosmétiques. ما عرفتش واش كتعرفوا هاد لا مارك باسكو ما كنسمعوش عليها بزاف في لي شين فرانسيز ولا ماروكان. كنسمعوا عليها surtout في لي شين امريكان. هي سي une marque américaine justement. Melt Cosmétiques. Dire tout ce qui est maquillage ou en fait c'est une marque professionnelle. Les fards diaoulha ou le maquillage en général d'une qualité vraiment de très bonne qualité. Ou les Soubet, c'est la créatrice de la marque, c'est en fait on m'a juste les maquilleuses. Wahda c'est ماشي جوج واقيلا غير وحده هي la maquilleuse ديال Rihanna la chanteuse. Donc دوزت عندهم une commande في البلاك فرايداي. كانوا دايرين من برومو ديال moins 20 ولا moins 30% sur tout le site. Où j'en ai profité, j'ai passé une commande. كنت باغا واحد لي فار بوبيير اللي كانوا فريمون عاجبيني وقلت سي لوكازيون ودوزت une commande كيليفريو المغرب. انا باغ كونطخ ما درتش لا ليفريزون المغرب، درتها لاسبان عند اون امي ا موا وهي عاودة صيفطتها ليا. ولكن سي لي ميم لي فري دو بور، سي لو ميم مونطون en fait. C'est 10 dollars de frais de port que ça soit en Espagne ou là au Maroc. Anna j'ai pas voulu parce qu'en fait j'ai passé une autre commande sur un site espagnol وقلت يمشيو عند صاحبتي وتصيفط ليا هي ملي تكون جايه بلوتو المغرب تجيبهم ليا. Voilà, donc غادي نوريكم اشنو هاد لي فار à quoi ils ressemblent. Bon, عندي هنايا لا فاكتور ديالي. Donc وصلتني لا كوموند في un petit paquet comme ça. Une petite carte, vraiment c'est hyper soigné, rien à dire. Thank you, wishing you a joyful holiday season, we love you. Dana et Laura, ce sont les deux créatrices de la marque justement. On a une carte en fait un maquillage, un petit peu Instagram ou vraiment qui dit des tutos ou des maquilleuses professionnelles qui removent les produits d'elles qui disent des tutos de malades vraiment. كنبقى غير حاله فمي في داك لو ميك اب ديال les yeux, des clabouches, le contour parfait, rien à dire. Voilà. Après, كنلقاو la petite bête اللي غادي نوريكم tout de suite. Voilà. En fait, c'est des fards à paupières les كيجيو هكا aimantés. Là, ils sont aimantés هكا. Donc la marque c'est Melt qui Melt. Bon, هنايا عندنا un petit miroir وهنايا كيبداو les fards. Alors le premier fard d'air هكا. C'est une couleur un peu chère. Pour estomper vraiment le genre de couleur qui est la couleur c'est mon coup de cœur. J'ai commandé les fards à la couleur. Mais la pigmentation c'est des fards vraiment d'une qualité exceptionnelle. Il y a de la couleur, je sais pas comment la décrire, c'est une couleur, c'est un rouge brique, burgundy. C'est une couleur vraiment très jolie. Il y a un autre fard de transition, de transition, plus foncé que avec l'huile. Voilà, derrière.
comme ceci. وعاد عندنا واحد le black mais d'une pigmentation. Regardez-moi ça. C'est la pigmentation des phares, vraiment rien à dire. Les phares sont d'une qualité qui m'excite exceptionnelle, vraiment exceptionnelle. Vraiment. Les phares كانوا ساويين je pense انا تقاموا عليا كلهم ب 33,60 plus 10 ديال les frais de port. Il y a la commande تقامت عليا 43,60 on va dire واحد 430 dirhams. هاد وكانوا en promo à moins 30%. Je pense c'est dans les 50 euros. Donc ça peut paraître cher pour quelques-unes d'entre vous, mais vraiment pour la qualité, j'en suis vraiment satisfaite. Un point, vraiment, et je vois les couleurs, c'est des couleurs vraiment غزالين بزاف. هادو كان هادي لا كوموند ديالي اللي دوزتها في لو سيت ميلت كوزميتيك. دونك غادي ندوز وكيجيو هكا ايمونتي كما قلت لكم، كتبقاو تلعبوا بهم هكا تردوهم دونك وهكا ما كياخذوش فريمون البلاصه بزاف. فوالا. J'ai un petit truc, j'allais un petit porte-clés sous forme de rouge à lèvres ou là, je sais pas c'est quoi exactement, parce que ça me paraît un peu petit pour un porte-clés. Et voilà. Melt Cosmétique. Après, 12 commandes le site de Sigma. Sigma, c'est un site américain. كتعرفوا كاملين معروفين بلي بانسو ديالهم كيديروا حتى المكياج، وانا لي بانسو ديال العين ديالي كلهم اغلبيتهم من سيغما. ديجا فايت لي كومونديت عندهم، وكانوا في البلاك فرايداي دايرين فري شيبينغ يعني ليفريزون غراتويت بارتو دون لو موند. هما اللي كيعجزني هما لي فري دو بور عندهم شويه طالعين من غير هكا فين كيديروا دي بوتيت دي زوفر. دونك كانوا دايرين كما قلت لكم فري دو بور غراتوي. دونك j'en ai profité pour passer une commande وخديت quelques pinceaux من عندهم. Voilà, donc j'ai mis la livraison ديالي هكا. Bon, on a comme un petit catalogue في كاع les produits ديالهم، كاع les produits Sigma. Que ça soit le maquillage ou les pinceaux, donc d'accord. Bon, c'est un petit livret fait apparemment une nouvelle gamme de pinceaux de Pralgé. Voilà, on a des pinceaux j'ai d'accord. Sigma. Donc je dis des pinceaux les canaux qui se barrent. Alors j'en ai commandé 5 comme ça j'ai les pinceaux. Voilà. Le premier pinceau d'Irdit voit le fameux F80. Bon, كلشي كيعرف هذا البانسو. وخديتهم en fait le rose gold ou la couleur dorée. Donc خديت le F80 اللي هو un kabuki هكا plat ومعروف هذا c'est un best seller ديال la marque راك تعرفوا je pense كاملين. فوالا. بلا ما نحتاج نقول لكم انا نهضر على لا كاليتي ديال لي بانسو سيغما. انا مجرباهم قلت لكم بانسو ديال لي زيو ديالي اغلبيتهم دي سيغما. C'est des pinceaux de très bonne qualité. كنت كنسمع بان لي pinceaux teint sont pas vraiment top, mais bon هذا c'est un best seller وكلشي كيشكر فيه. Donc هذا كنستعملو pour على قولة الله أكبر. On va faire une petite pause. Donc je disais
هذا كنستعملو pour appliquer le fond de teint. Apparemment ما كيخليش les traces ومزيان. انا باقي ما استعملتهمش donc je peux pas vous dire. نقدر par la suite ندير une revue على les pinceaux Sigma en général, avec les pinceaux que je possède. Donc صافي وكنديرو بيه le fond de teint. نقدروا نديرو بيه حتى الفراج donc كيخدم مزيان les textures crème. voilà من عند سيغما. دونك وخديت هاد لو بانسو اللي هو تا هو معروف، سي ان بيست سيلر اوسي دو لا مارك في لو تا هو في لا غام كابوكي في لو اف 86. فوالا هاد لو بانسو نقدروا نخدموا بيه لانتي سيرن، لي تري دونس تري دو، هما كلهم مرطبين. و هذا نقدروا نخدموا به لانتي سيرن، نقدروا نديروا به الكونتورين الا كان سورتو الا كان تكستور كريم. فوالا دونك نديروا به حتى لايلايتر. دونك انا خديته سورتو بور لانتي سيرن اي ميم بور لو كونتورين. دونك لي بانسو بعدا لا كاليتي انا صراحه كاينين اللي كيفضلوا انهم ياخذوا دي بانسو من لي سيت شينوا اكسيتيرا. انا جو بريفير فريمون انفستير دون مي بانسو. ما كنشريهمش ديما، ولكن كون جاشيت جو بريفير اشتي دو لا كاليتي. Mais ça n'empêche pas que des fois كنشري دي بانسو من عند إليف، دي بوتي بانسو اللي كيكونوا تا استعمال ديالهم ما كتكونش شي حاجه كثيره. باغ اكزومبل كنت خديت واحد بور ترافايي لي راد سيل. Mais pour les pinceaux vraiment dial le teint ou dial les yeux pour estomper et tout, je préfère investir. Moi généralement je préfère investir في les pinceaux diaoli. Donc هذا خديته من عند سيغما aussi le F86. Voilà. Après on a un best seller aussi de la marque, خديت vraiment que des pinceaux اللي معروفين ومشهورين. C'est le E25. هذا دوري. Le E25 pour estomper, c'est le pinceau estompeur, le best-seller ديالهم واللي كيقول لك راه c'est un dupe ديال le 217 ديال MAC. Donc pour estomper bien sûr les fards, apparemment il est excellent. Donc voilà. نبقاو فيها لي فار ديال ميلت. بون حتى للسالي غادي عندي هنايا ان اوتر بانسو. هذا لو جونغ دو بانسو كنت باغاه، سي لو E45 حتى هو من لي بانسو المعروفين ديال سيغما. هو سي ان بانسو كيجي هكا un peu pointu, donc plus précis pour pouvoir travailler le creux. Vraiment il doit être la forme très spéciale qui m'a كتشوفوا un peu pointu. Donc qui كنخدموا به le creux ولكن d'une manière très précise. وهذا le genre de pinceau ما كانش عندي donc خديته. C'est le E45 ديال سيغما. Après on a le dernier pinceau اللي خديت اللي هو le E15. هذا كنت باغاه فريمون. هما هاد لي بانسو اللي يلاه ولينا كنشوفو ديرنييرمون كيكون هكا بلا ولكن تري فان وكيكون شويه قاصح. هانتوما je pense que vous allez voir à quoi il ressemble un peu. ما نديوهاش في الضفاري، راه خاصني نزول الفيرني. Donc هذا il est excellent pour travailler les rades cils هكا. voilà hop كيجي هكا pour travailler. ولا هذاك لايلاينر اللي ولينا كنشوفو كيجي مال هنايا وجاي هكا. هذا سي لو بانسو بارفي باش نديروه. très utile هذا لو بانسو. donc le E15 من عند سيغما. هادشي اللي خديت. هادو هما لي بانسو اللي خديت من عند سيغما وتقامت ديالها كوموند ب $90. heureusement ما كانوش لي فري دو بور، كانوا gratuits. donc $90 pour 5 pinceaux. oui c'est un peu cher, je le nie pas, mais la qualité a un coût. donc les pinceaux sont d'une qualité vraiment très bonne qualité. donc ما عندي ما نقول.
Après, la dernière commande les درتها في le site Maquialia. C'est un site espagnol qui livre المغرب. حتى سيغما كتليفري المغرب وميلت كتليفري المغرب. هاد لي سيت كلهم اللي قلت لكم راهم كيليفريو المغرب. دونك خديت حتى هي في البلاك فرايداي. هاد لي كوموند كلهم دازو في البلاك فرايداي في الموا de novembre. خديت une petite une commande. نبقاو في لي بانسو. خديت هاد لا مارك هادي اللي ما كنعرفهاش. C'est une marque apparemment anglaise اللي سميتها Vanity هكا. خديت un pinceau biseauté بعدا le manche très girly داكشي rose voilà donc Vanity Precision Blush London. Donc normalement c'est un pinceau pour le blush, انا غادي نديرو pour le blush, نقدروا نديرو pour le bronzer. Voilà donc انا كنت باغا un pinceau هكا بيزوتي واخا كنت ما كرهتوش يكون plus épais mais bon c'est pas grave. باقي ما جربتوش donc je peux pas vous dire. من عند la marque Vanity خديتو من le site Maquialia كان دايرين دي برومو فريمون مزيانين بزاف. وكيبيعوا حتى لا مارك ريل تكنيك. دونك انا عندي ديجا لي بانسو من لا مارك ريل تكنيك وكيعجبوني. لو رابور كاليتي بري il est excellent. Vous pouvez très bien les acheter les yeux fermés vraiment. انا عندي des pinceaux pour le teint, عندي واحد pour le blush ou vraiment rien à dire. كيعجبوني بزاف هاد لي بانسو. خديت لو سيتين بروش اللي هو ان بانسو راكم كتعرفوهم جو بونس. جو با trop m'attarder dessus. Donc هذا نقدروا نبودريو بيه لو دوسو دو لوي ولا نديرو بيه الايلايتر ولا. Donc c'est le setting brush ديال Real Technique. وخديت le perfect le expert plutôt le expert face brush. Donc هذا نقدروا نديرو le fond de teint. Apparemment il est très bon pour le fond de teint. نقدروا نديرو aussi pour le contouring, surtout pour les textures crème. نقدروا نديرو لايلايتر. عرفتوا لي بانسو كنقدروا نديرو بهم بزاف ديال الحوايج ماشي ضروري ديال الفون دو تان غنبقى نستعملو نو. نقدروا على حساب حنا فاش كنرتاحوا. دونك فوالا سي لو اكسبيرت فيس بروش ديال ريل تكنيك. وخديت هاد لو كيت بور لي زيو ديالهم توجور فيه 5 بانسو كتعرفوهم جو بونس بلا ما نحلوهم وندنولهم لكم راه كتعرفوهم. فيه ان بانسو بور remplir les sourcils, un autre pour l'eyeliner, واحد pour appliquer les fards, l'autre pour estomper, ou un tout petit pinceau pour un pinceau précision pour mettre par exemple de la lumière هنايا في le coin interne ديال العين. voilà. On a 5 pinceaux avec une petite pochette اللي كنقدروا ça permet de les protéger ولا نديوهم معنا لشي بلاصه. voilà. وخديت كيديروا plusieurs marques Maquialia كيبيعوا بزاف ديال لي مارك. خديت un blush Milani. en fait هذا اول بلوش ديال لا مارك ميلاني. ابارامون راها كتباع او ماروك في لي فيرجن ميغا ستور. دونك انا باقي ما مشيتش دونك ما عرفتش مي البنات كيقول لك راها كتباع تما. خديت لو كورالينا. فوالا لو بانسو لو بلوش كورالينا ديال ميلاني. و فريمون ديجا استعملته. هذا ملي ديرو ما تحتاجوش ديرو ايلايتر. Déjà fait des irisés, vraiment la pigmentation, un truc vraiment de malade. Chauffe la pigmentation qui est là. En fait, c'est un corail avec des irisés un peu dorés. Franchement, il est magnifique, magnifique. C'est vrai que le packaging est un peu cheap. On a un petit pinceau comme ça et un petit miroir. Voilà, donc j'adore. Ou c'est un autre blush mais la marque NYX, qui était la marque NYX. Le blush, c'est un coup de cœur. Vraiment, c'est un pêche très très beau. Ah là, j'adore les fards à jouer avec la pêche. Je suis plus pêche que rosé.
Voilà. Donc celui-là c'est le 08 IGNITE. Ignite. Voilà. Voilà. Hop. Mais vraiment, j'adore la couleur, il est magnifique. Mais c'est un pêche très pigmenté, très très joli. Après, un mascara pour les sourcils, donc la marque L'Oréal. Soit des mascaras qui sont colorés, pour fixer les sourcils ou pour remplir un peu les البلايص اللي عندنا خاويين شويه باش كيعطيو plus de volume les sourcils plutôt. Donc alors il y a plusieurs marques. انا خديت هذا ديال L'Oréal, c'est le Brow Artist Plumper. Voilà. Voilà. Après خديت un gloss من عند NYX اللي هو crème brûlée. Crème brûlée, les gloss ديال NYX باش معروفين بلا pigmentation, c'est des gloss اللي فيهم la couleur ماشي غير كيبريو صافي. Voilà, فيهم quand même de la couleur. Ah ouais. C'est une couleur un peu rosée, très très jolie. Donc NYX gloss, les butter gloss. Voilà. وخديت un crayon ديال L'Oréal, c'est la gamme color riche, le smoky. La couleur c'est Stormy Sea, le 207 Stormy Sea. C'est un bleu, c'est un magnifique bleu. La texture ديالو هذا déjà sur la texture est crémeuse. C'est un bleu nuit très très joli. Voilà. Au fil, on fait un petit embout mousse qui permet de bien le travailler. هانتوما كيخدموا مزيان. عرفتي كنديرو فوق عيني وكنخدم نيت بهذاك الاسطوبي بهذا. Vraiment rien à dire. هذا في la gamme color riche, c'est le 207 Blue Sea. Voilà, من عند L'Oréal. Je pense que c'est tout. Oui, aucun temps هذا déjà استعملتو un petit échantillon ديال واحد le shampoing ديال Garnier بلاسل. Donc voilà. Donc هادو هما لي كوموند اللي كنت دوزت في le mois de novembre في le Black Friday des sites internationaux. Donc ولاو pas mal de sites qui est livré au Maghreb. Donc n'hésitez pas à faire une carte pour pouvoir justement effectuer vos achats en ligne sur des sites internationaux. Il suffit de باش تكون عندكم une carte internationale باش تقدروا تخلصوا sur des sites. و bon كتكون عندكم c'est vrai كتكون عندكم واحد 10 000 dirhams par an à ne pas dépasser. وكتبقاو تقدروا تشريو sur des sites هكا بلا ما تدوزو من des vendeuses يقدروا يزيدوا عليكم بزاف في le prix. Voilà, moi je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo sur ma chaîne. اللي بغيت نقول لكم قبل ما تمشيو راني درت سناب شات تقدروا تتبعوني عليه اللي هو سالي بوتي. راه غادي نخلي لكم من بعد انفو وانستغرام بيان سور. راه عندي انستغرام تتبعوني فيه نيزيتي با. ما كنقولهاش ديما مي دابا طاحت لي في بالي. دونك سي سالي بوتي انستغرام وحتى سناب شات سالي بوتي. دونك علاش لا تبعوني فيه باش كنبارطاجي quelques trucs ونقدروا نتواصلوا اكثر. Donc je vous dis à bientôt sur ma chaîne et prenez soin de vous. Bisous les filles.